se llama ese mono? Uy, Se llama machín blanco. Lo conocen como mico capuchino. Se quiere escapar. Ellos sí son agresivos, viven en grupos grandes, son muy territorialistas. No les gusta que nadie se acerque al lugar donde viven. Qué lindo. Ahí hay una hembra con su bebé que tiene alrededor de un mes. Mira, Siempre lo cargan sobre la espalda hasta que se pueda movilizar solo, que es algo Otra que linda, es otra Oh, fauna. perdón. Hembra. Mira el bebé. Mira. Sí, el bebé lindo. pero entre ellos no son agresivos, supongo. No, entre ellos. Uy, O sea, ellos son agresivos con otras especies. Exacto, y con las personas.